Aren't you thinking like this thing ukuthi comparison, sine-comparana lomunye, mhlambe lo compare abantwana balona, balona bafana, balona, balona bangcono kunabalona? Nalo iya kuyabanjalo, kuyabanjalo. And nasefamilini ukhumbule ukuthi i-success yethu ngeyiphophe at the same time, ya, lo muntu oba successful kuqala, lo munye asalele emuva. Akukaze kwayenteka ukuthi niphume nonke Angeke. at the same time. Akukaze kwayenteka. Maybe naloko kube khona, maybe naloko ukuthi uma bathethisa lo basebenzisa ligama layo, yabo. Why ungafani nazibani, yabo, ini, ah, wena uva ufana nazibani, yabo. Maybe izinto etinjalo, nalokuthi in each and every family vele you always have your favorite. Yeah, that's true. Niyathandzana, it's fine, but kunalo lokuthi vele uyazi ukuthi vele inkosana vele, Ubani. noma kungentekalani, ngiyazi ukuthi noma kunenkinga, noma kwenzakalani empilweni yami, he's there, so kunjalo. Yeah, eish, no, le into tema-family, you know, it's too much. It's too much. Yeah. Hey, you don't choose family. Yabona mina la futhi la bekukhulu, so we fight, me and my brother, we fighting for something that is not ours, just Njani? imagine. No, the first one, yeah, you understand? Phela kuvame ukuthi ulwe kakhulu nalolo lolamana naye. Yeah, mina like bengihlale ngimali ma-fights nabo boyi-two vele esikhathini esiningi. Khanda shisa nguwo. Yeah, some Oh. other time like ekuseni bengisikoleni and benginamacandza, ipani lishisa, yabo, mama cetha khamba. I don't know we were fighting about what naloso mkhathini and ngishaya ngaleli pani la lamacandza, azange ngigcine ngilona Esikoleni. ngiyendela amacandza. And bengithatha those ekuseni bengihlale ngifaka ama-specs la yini, yabo, Ufana ama-specs nesikhathi. No, before even bangishaya lama-specs la yelo, kanti beyasola ngigubha amehlo, yabo. Yeah, but beka-smart, eh. Sengiwafakile lapho nanani, mangingena bo-members ngiwakhiphe njalo njalo, yabo, so bayabona. And mina every time anginotice ukuthi lama-specs angigubha amehlo, ngibhizi ngiyakhala every time, yabo. Yeah, sebagcina bangiyela singwafake 'cause sengilimele la, kanti sola ngigubha manje, sebangibona every time sengikhale kanti Aphuma. Yeah, sekangilimata la Aphuma, mehlo, yeah, malenze. So we fight, mina nama-siblings ami. Mara nawo ama-specs la yellow. Yeah, no, beka-smart phela. I was young, in primary. Bufunda kwe-primary? Icathulane. Oh, fuck. Yeah. And beka-smart leso sikhathi leso. Ne. Yeah, abantu abaningi bebafuna, I don't know, like ngesitayela Mara sami. vele into le-weird. Yeah, le Fana naloya e-Galaxy Boy. Ango-understand. And mara abantu abaningi bawafaka, bawabeka la. Bawatshekisa. Bayababeka, and kustyle. And kuhle. Bafanele. Kuhle vele. Angangithola, angikaze ngithole umuntu owafakile. Nami angikhumbuli. Vele wonke umuntu uyawatshekisa obeceleni. And kuba nice. Wonke umuntu uyafisa ukuthi, "Hey, nami ngiyafisa lana." Then kusowatshekisa. Aswakaboli. Oh, yes, expensive, ne? Oh, Galaxy Boy fanele. Ah, no, I don't think so. Ah, Because fanele. yonke sekune-replica yonke la mhlabeni. You I understand? know, mara phela ngani banivele bathenza ikori. Yeah, mhlawumbe Yeah, phela kude umuntu ofuna ukugcoka. mara phela ukhumbule ukuthi there's no one.